Yma yn Wrecsam, rydym yn ymfalchio yn yr iaith Gymraeg, ein diwylliant a'n treftadaeth ac yn falch o gyflwyno ein darpariaeth cyfrwng Cymraeg sydd yn cynnwys 10 ysgol, 9 cynradd ac 1 uwchradd, a gwasanaeth cefnogi hwyrddyfodiaid i'r Gymraeg. Mae ein clwstwr yn un cadarn sy'n cydweithio gorau y plant, gan sicrhau bod yn cael ei trochi mewn ystod eang o gyfleoedd i ddysgu, tyfu a llwyddo fel dinasyddion dwyieithog ein bro. Wrth wraidd cyflawniad llwyddiannus mae cydweithio. Mae clwstwr Ysgol Morgan Llwyd yn angerddol dros les, cyflawniad a llwyddiant ein holl disgyblion. Cydweithiwn i'w hannog i fod y gorau gallant ac i feithrin a magu balchder yn ei hiaith, ei hardal a'i treftadaeth gydol ei hoes. Mae dwyieithrwydd yn rhoi dwy waith y dewis i'n disgyblion ac yn rhoi cyfleoedd iddynt yn y dyfodol na fyddai'n bosib heb ddwy iaith. Daw'r mwyafrif o'n disgyblion o gefndiroedd di-Gymraeg. Ond gyda cefnogaeth yr ysgol a'n teuluoedd, maent yn llwyddo i fod yn gwbl ddwyieithog. Credwn bod yr addysg Gymraeg a ddarparir yn yr ysgol yn un sy'n gynhwysol i bawb, beth bynnag i'w anghenion plentyn. Rydym fel ysgol yn cydweithio'n agos gyda'n teuluoedd a'n cymunedau mwyn creu disgyblion uchelgeisiol sy'n gallu cyfathrebu'n hyderus mewn mwy nag un iaith. Mae Ysgol Bro Alun yn ymfalchio yn ein staff gweithgar sy'n cynorthwyo'r disgyblion i ddatblygu ystod o fedrau mewn amgylchedd Cymreig balch. Ionawr, mis yr eilad gwyn, rhyw y glwr a dwfn. Rydym wedi sefydlu cymuned cyfeillgar a chartrefol gyda disgyblion cwrtais a pharchus sy'n mwynhau trafod eu gwaith a'i hysgol gyda'i gilydd ac eraill. Rwyf wedi dewis salad ffroedd. Rydym yn sicrhau bod ein disgyblion yn datblygu hyd eithau gallu yn academaidd, yn emosiynol ac fel dinasyddion cyfrifol. Caiff ein disgyblion manteisio ar un adeilad modern gan ddatblygu sgiliau y tu mewn yn yr awyr agored ac ym mharc cyfagos Dyfroedd Alun. Yn Ysgol Bryn Tabor, rydym eisiau ysgogi ac ysbrydoli ein disgyblion i fod y gorau a gallant fod, ac i fewn hapus a bod yn hyderus mewn byd sy'n newid drwy'r amser. Mae llais y plentyn yn bwysig i ni. Mae'r disgyblion yn ymfalchio fod ganddynt lais cryf i ddylanwadu ar ei dysgu. Mae'r athrawon yn cynllunio profiadau cyffrous, heriol a blaengar ar draws pob maes dysgu a phrofiad. Mae'r cwricwlwm yn darparu profiadau dysgu hwyliog yn ein cymuned leol, gan annog disgyblion i fwynhau ffordd iach o fyw. Rydym eisiau'r disgyblion wybod ei bod yn rhan o'r gymuned ac yn perthyn i Gymru, ond hefyd i ddysgu am wahanol ddiwylliannau a'r byd cyfoes.
Mae ysgol Cynddelw yn ysgol dwy ffrwd gydag ethos iaith bositif a llwyddiannus sy'n treiddio drwy'r ysgol a'r gymdeithas. Hapusrwydd, hyder a llwyddiant sy'n bwysig yn ein ffederasiwn, gan barchu anghenion a hawliau pawb i ffynnu. Mae'r iaith Gymraeg yn llewyrchu o ganlyniad i wreiddiau cydweithio cadarn i ddathlu diwylliant Cymreig yn y dyffryn, a'r cydweithio wneir rhwng y ffrwd Gymraeg a'r ffrwd Saesneg. Mae ysgol Llanarmon yn ysgol cyfrwng Cymraeg wledig sy'n cynnig dosbarthiadau bach a chartrefol. Caiff y ddisgyblion amrywiaeth eang o gyfleoedd i arloesi a datblygu i fod yn ddinasyddion sy'n falch o'i iaith, cymuned a diwylliant. Rydym yn ysgolion cymunedol cyfeillgar sy'n creu dysgwyr annibynnol, creadigol a pharchus ac sy'n annog ein plant i fod yn ddinasyddion moesegol a gwybodus am ein byd esblygol. Mae ysgol Addysg Gymraeg yn cydnabod fod pob plentyn yn unigolyn creadigol sy'n meddu ar yr angen i ddatblygu ei hun, i lwyddo ac i wneud ei gorau drwy ddwy iaith. Mae ysgol Addysg Gymraeg yn parchu anghenion unigol pob plentyn yn meithrin awyrgylch ofalgar sy'n pwysleisio datblygiad cymdeithasol, emosiynol, corfforol a chydwybodol pob un. Drwy brofiadau ysgol byddwn yn anelu at hybu annibyniaeth, hyder ac ymwybyddiaeth ein plant fel unigolion parchus o'n byd o'n cwmpas gan gynnwys diwylliant a threftadaeth leol yr hos, ein gwlad a'r byd ehangach. Mae ysgol Llanapwll yn ysgol Gymraeg newydd yn ardal Rhosesni a Boris, gydag awyrgylch deuluol a chroesawgar. Rydym yn cynnig amrywiaeth eang a chyffrous o brofiadau drwy'r Gymraeg gan sicrhau fod pob plentyn yn bwysig ac yn cael cyfle cyfartal i ddatblygu a llwyddo hyd eithaf ei gallu. Yn ganolig i bob dim awn awn mae lles, ac rydym yn cynllunio datblygiad sgiliau'n dysgwyr gan gadw hyn dan ystyriaeth. Mae'r adeilad modern wedi ei hadnewyddu'n ddiweddar gydag ardaloedd tu allan yn cynnig arlwy o gyfleoedd cyfoethog i'n dysgwyr, gan gynnwys ein ysgol goedwig sydd wedi ddatblygu ar y cyd gyda chefnogaeth y gymuned leol. Mae'r holl brofiadau amrywiol a diddorol sydd ar gael yn sicrhau fod ein dysgwyr yn llwyddo, yn mwynhau ac yn hapus. Yma, yn Ysgol Minaddol,
Rydym yn gosod blaenoriaeth dros datblygu sgiliau gydol oes gan wneud defnydd llawn o'n hardaloedd awyr agored, yr ysgol goedwig a'n clybiau mwyn meithrin sgiliau ac annibyniaeth y plant. Rydym yn gosod lles yn ganolog i bob dim awn nawn. Darperir nifer o ymreithau i gefnogi lles ein plant. Un ohonynt yw daioni, ac yn halu'r 10 gwaith yr wythnos mwyn cefnogi gyfidion ar gychwyn y dydd. Mae'r Gymraeg yn rhan anotod o bob dim awn nawn, ac mae'r plant yn tyfu i fod yn ddinasyddion dwyieithog, medrus a hyderus yn ein hysgol fach gymunedol. Mae Ysgol Plas Coch yn cefnogi'n disgyblion i ddatblygu ystod o fedrau mewn amgylchedd Cymreig, balch gan lwyddo i ddarparu amgylchedd gofalgar, cefnogol, hapus a diogel i ddisgyblion, sy'n caniatáu iddynt ddatblygu hunanhyder a hunandisgyblaeth. Rydym yn annog a chefnogi parch, cwrteisi a gymddiriadaeth gan y plant, sy'n cyfrannu at ethos gynhwysol yr ysgol, gyda'r parch a gofal yn cael effaith gadarnhaol ar agweddau disgyblion a'i parodrwydd i ddysgu. Mae'r iaith Gymraeg a'r diwylliant Cymreig yn greiddiol i bob dim awn nawn. Yma yn Ysgol Morgan Llwyd, rydym yn sicrhau fod Gymraeg yn ffynnu ac wrth wraidd pob dim awn nawn, gan gefnogi ein disgyblion i fod yn ddinasyddion cyfrifol a charedig. Rydym yn angerddol dros datblygu dysgwyr mentrus, uchelgeisiol ac annibynnol, gan sicrhau ein bod yn cynnig arlwy o gyfleoedd a chefnogaeth ein dysgwyr. Rydym yn ymfalchio'n arbennig yn ein cefnogaeth bugeiliol ac academaeth, ac mae'n llawer o waith wedi'i wneud i ddatblygu hwb bugeiliol a hwb dysgu ac addysgu newydd i'r ysgol. Ein gweledigaeth yw datblygu llwybr dysgu parhaus ar gyfer cymuned gyfan yr ysgol, yn ddisgyblion, athrawon, rhieni a'r gymuned, fel ein bod yn cefnogi ein gilydd lles pawb. Mae'r gwasanaeth cefnogi hwyr ddyfodiaid i'r Gymraeg yn darparu arlwy o gefnogaeth ar gyfer dysgwyr sy'n hwyr yn trosglwyddo i addysg cyfrwng Cymraeg ar draws Wrecsam. Oherwydd dwi'n hoffi fy ysgoldion. Rydym yn cefnogi dysgwyr hyd at ddiwedd blwyddyn 8. Mae ein huned cynefin yn cefnogi dysgwyr sy'n trosglwyddo yn ystod y cyfnod cynradd, ac mae rhaglen trochi hwyr dwys yn cael ei ddarparu yn ein huned yn Ysgol Morgan Llwyd ar gyfer dysgwyr sy'n dymuno trosglwyddo o ysgol gynradd Saesneg i uwchradd Cymraeg. Mae cynnydd sylweddol yn ei niferoedd wedi bod yn ddiweddar wrth i fwy o rieni gydnabod mantais dwyieithrwydd ar gyfer eu plentyn. Gai air sydd yn cychwyn hefo A os gwelwch yn dda? Afal. Da iawn. Ymfalchiwn yn ein gwaith a'n rhaglen arloesol sy'n sicrhau cefnogaeth o'r safon uchaf ac sy'n meithrin dysgwyr hyderus a chyfathrebwyr clir, effeithiol a chwbl rhugl yn y Gymraeg. Mae dwyieithrwydd yn arf arbennig i roi eich plentyn.
Mae'n mynd ymhellach na chynnig iaith ychwanegol gan ledaenu datblygiad yr ymenydd, patrymau meddwl a persbectif byd gyfan. Yma yng Nghymru, mae dwy iaith yn cynnig dwy waith y cyfleoedd ac yn gosod balchder a pherthnasedd gydol boes.